alai sabalale ona tabe o tumbuh lado malang le sabalale ona tabe urek lamanya larang rantau jala laju urek lamanya larang jauh jala laju honan tadi lakasen ola nombor la ampe okini lakamasuna oka nomor lali moe tolong adie dahe hola tolong nyo adie Oma alun gae dukun karawaya yelah sudah nyoabean nampak malang di dalam pinggan iko urang nyoa nambakar ajo mandanga kato dukun karawai nak tabado pane hati aji sui tuan ndak tabado berang do dalam mati ala kato aji sui kalau iyo sebantu itu danga di kawan badan ambo
Utang damam bayi jo damam, utang saki bayi jo saki, utang darah bayi jo darah, utang nyawa bayi jo nyawa. Capek kini ketampe ambo, mula barangke badan awak, mau be anak kandung ambo. Mandanga kato bantu itu, tumpak gae dukun karawai, karajo liau nambah sabui, pinta bulie kandak balaku, tak kabalarang do cie ju. Kalau iyo sebantu itu, mau ganti baju dahulu. Di sinan gae dukun karawai, alainyo mengganti baju, laki sarawa lalapang pisah, laki baju nang gadang langan, pakai lainyo la topi hitam, keluar gae dari rumah. Satolah keluarnya dari rumah, alanyo tibo di halaman, tarui kau oto kaduonyo mae. Otarui kau to pak kaduonyo indak to bilang do lamo bana. Satola tibo ate oto kontak tabeong mesin ni duit gas ditakan nyo gas tetakan kompleng nyo rese andel masuk kompleng nyo papa. Yo alala jalan noto tadi maalun noto sadang jalan, kalau diangku Haji Sui sadang jalan andel nyopor dari satu oper kaduo, dari dua oper katigo, dari tigo lape kampe tambah diampe tambah tanang lari oto jadi. Sadang di jalan baru pak gae Haji Sui, tinggalan gae sadang di jalan, to bilang upiek lunak lambui, sadang bakunci dalam bilik, mande menjago dari luar. Marato inyo rana gadi, onde mande serato ayah, kok lay sayang mande kaluna, kok lay sayang mande kalambui, bukaan pintu bilik dalam. Oh indah tabado mande rindu hati, indah tetan rindu tubuh, raso kailang na bakato, raso kepai na mangece, buka lah mande pintu bilik ambo tadaga kana mudo nambah caci di pasar tadi. Oh ba itu kato lunak lambui mande mandanga dari luar, dak tabado ibo ma hati mande Tuhan. Oh indak to bilang pak lamo bana, indak disiko do to palamo, tinggani nyolu nak lambui to bilang gae Haji Sui sadang di ate oto juo baduo jodukun karawai, indak lamo to sadang jalan. Abana laka jauhnya dari pantai Ayemani ke Teluk Bayu, tentunya indak kalamo bana, panek dek lamo bakal lamoan, tibo wakatu yo jangkonyo sampai ke rumah Haji Sui. Sato sampai ke rumah Pak Haji Sui, tabuka sekali pintu oto, lah turun gae kaduonyo, nyo tarui naik ate rumah, sato tibo di ate rumah. Bakato dukun karawai mano di Haji Siramina baduo jo Haji Sui, iyo lah kawan badan ambo mano tuana badan awak nama namu piek lunak lambui, tolong kaluan capek bau kaluan bo calik kanai lunak lambui. Bocah liek kanai nyoa lunak lambui, mandanga kato bantu itu, nyo buka pintu bilik dalam, sato tabuka pintu bilik nang gadi marato dalam bilik, kandak pai ke pasar ju, kandak mencari rang nambah caci.
Di sinan kalau kok dipandang bakato dukun karawai mano diaji siramina payambi aye segale tolong diambil aye sumu bau aye kedake ambo mano dikawan najma badan ambo nambah namu inyo aji isui capek lambi daun kalaman sabalun penyakit talabi-labi sembah barupo daun kayu asata sengemba jadi ube di Oh asata sembahnya jadi ube ba itu katonyo dukun karawai nyo ambil daun kayu kalaman dapik lah daun disembahnya nyo bau naik ati rumah ikut daun kayu ba itu kato aji sui aye telatak di hadapan masukan daun masuk air menyatu daun jo air kamu lay dia beyan baralo geliang badan gai baralo capak badan liau cie capak cie geliang nyo cie geliang cie capak nyo ndak tabado anggut dukun karawai sinan nangadi pae kadi ube suruh minum air saragu sudahlah air diminum saragu nyo ambil air nyo gumu nyo sambuan kalau nak lambui cie sambu cie katonyo duo sambu pak duo katonyo cukui disambu nang katigo nyo kabek yo kalau huson sang dalam Al-Quran babali nangadi cegak malang kanai ba itu sangan tiang mae hola dukun karawai ba itu santiangnya dukun karawai dibilang badan diri malang sadang duduk baselo bana tibo pakiriman dari dukun karawai hampir lopai badan malang tapalan tiang langsung kasudui angok sasak badan mamu Oh tapi untung juga ma di si malang lain dak kilap bana ulang duduk babalik tuan Onyo ulang pae duduk babalik sato duduk malang babalik unjamkan lutui nan duo takuan kepala satu nyo susun jari nan 10 meminta tampe nan karaman baru mengecek badan malang mengecek di dalam bilik mano di kanini kanduang ambo ko iyo dilanggai kampung ambo ko iyo gae merah mato ko iyo urang santiang saja dulu tolonglah badan diri ambo tolonglah badan diri kini Mbo minta tolong bakek nini ba acaronyo mambiek lunak lambui agilah jalan badan ambo lah hilang tapatan badan ambo tolong tunjukan di badan ini ko iyo santiang gaek merah mato ko iyo anak buah pendekaku ni Oh urang ulia yo umbia urang usali yo musali ba itu kato badan malang kato sampai sabantu itu basa cecei cacak di paran bakulit alang di udara suara datang untuk mengalang mae
Suaro tibo pak masa kutiko abuni suaro na datang onde malangai cucu nini ko ingin juang mambiek lunak lambui. O tolong ambil na aye sagale asa dape aye sagale bayangkan bantu lunak lambui asa tabayang dalam aye yang tarik gambar keluar asa dape gambar nanggadi. Kok dapet gambarnya nak di Simalang, carilah paku panjang 3 angan tak tantang ulu hati pakuan ketonggak tuo pakuan tak boleh jo panokok takkan saja jo ampu tangan. Cie takkan na cie katonyo 2 takkan 2 katonyo 3 takkan 3 katonyo cukui ditakan angka 3 paku tabanam kasadonyo itu gunonyo bismillah tabagi 3 na Oh itu gunanya nak bismillahnya tabagi 3 di mano terletak bisnya di mano letak lanyo di mano letak rahimnya itu gunanya berkembangkan kato sampai sebantu itu nyo ambil air di Simalang lah dape air segale. Nyo bayangkan bantu lunak lambui satolah nampak bantu dalam air nyo tarik gambar keluar gambar nyo tarik di Simalang seto nyo tarik gambar dalam air dapet lah gambar pae di tangan nyo Tuhan. Oh dapet lah gambar pak di tangannya seto dapet gambar lunak lambui nyo ambil paku panjang 3 nyo antak tantang ulu hati satu lah nyo antak tantang ulu hati nyo pakuan ketonggak tuo paku ndak boleh jo panokok nyo takkan jo ampu tangan cie takkan cie katonyo 2 takkan 2 katonyo cukui ketiga paku tabanam nyo kabe yo bismillah tabagi 3. Ba itu hebatnya pak badan Malang satu tabanam paku panjang 3 tapaki upi lunak lambui bertambah pangarap Kola pado la tadi Batambah para pado tadi sadang nangadi kanai bana to bilang malang baba Oh agak di badannya diri malang tanggung bulu sarwe tanggung badoso badan ambo buwe doso hari kini Ambo buwe bana doso hari kini ambo babale ba itu kato badan malang nyonyatoan sabalu nyato adoan sabalu nado tabu maripat joatikat labe pandang sarian malah jale pandang hakikat nyobayangkan orang nama nolong siabana dukun nama bantu ba itu di badan diri malang awak sadang membayangkan juo nampak bantu dukun karawai
Oh nampak bantu dukun Karawai satu nampaknya bantu di badannya di sinan kalau kok dipandangnya kambang pak ayat dalam Al-Qur'annya bilang urek batang tubuh ayat sebanyak 600 6.000 60 itu kalau nyo pandangi nyo kana urek nandi batang tubuh urek sebanyak 6.660 urek nanam tu ado di balakang nanam balik kanan nampek pulang kanan salai nan salai tali lang timbu ditampu aye jati jo angin jati bapisalah tali nan salai bapisalah talinan salai kato sampai sabantu itu kum jatuh payah kum tibo tabuju lalu tabalintang patah itu di badan malang oh satonyo lape pae samojo angin nyo kirim gayung satu aja bakulit alang di udaro satu tibo di dukun Karawai babacu tandara Tio alai bulu babacu tandara tio alai bulu tati lantang di tangaruma Oba itu kalau kok dipandang indah to bilang dolam obana bakato dukun Karawai mano dikawan badan ambo kunci lana masuk bilik tuan Oh kunci lanaknya masuk bilik bak itu kata badaninyo ndak guna to bilang lama oh mandanga kata pak bantu itu mandanga kata dukun Karawai anaknya kunci oh masuk bilik Oh anaknya kunci masuk bilik bakato dukun Karawai Oh dangalah dikawan nyolai badan ambo kok sempat pendek umur duyambo jandian tanda ke pantai ayemani kubuan di sabala rumah Oh kok ingin jua menuntui pale kok ingin menuntui bela calilah kakak badan ambo kakak sepangguruan sajak dulu tinggalnya di pasir sabala Oh tinggalnya di pasir sabala tolong caliek liau kasinan banamu ampadu basi kami berampik sepangguruan nan tuo ampadu basi nomor 2 rajo tabuan ketiga rajo sikapiti yang kampik badan diri ambo Oh samu anak buah pendeka samui urang sulai yang padang panjang dia
Mandanga kato bantu itu manangi gae aji sui onde danga la di dukun karawai jangan sampai umur pendek ala tolonglah badan ambo dolu. Mandanga kato itu menjawe inyo dukun karawai ndak dapet lai bajanji-janji ndak dapet lai meminta tunggu nampunyo bana datang manjapui tak kicu gadang lah badan ambo. Ndak lama dopak sabantu itu kasawa sabi larumpui sabi maomin koto alai umanat tinggal dia jisui ajalula bilangan sampai mae. Oh ajalula pak bilangan sampai hari badaro darang siang bakato inyo aji sui iyo kabake bini liyo kabake mande lunak lambui dia kandung ngaji ramina danga kato simaan buni. Kok nyampang pagi dia hari barisu upan urang mengubuan mai kaban pemilik kita kotak kaban kanam banyak ambo barangke kini kepasi sabala katampe ampadu basi. Oh minta tolong dia kabali yo dia mau be anak badan awak yo dia. Oh diambo lain sudahnya biana abi kekayaan asalai malu dia leta japui tuan. Oh indak to bilang dopak lamo bana. Oh indak disiko to palamo dipacape kabasa kete barangke gae aji sui menuju pesie sabala. Oh satu tibonyo di ate oto kontaknyo beong masini duit gas ditakannya mendangyang bunyi mesin oto ala jalan oto tadi ndak lama kita bilangkan sadang oto bajalan juo tinggal noto sadang jalan to bilang anak di rumah sadang berkunci dalam bilik marato ma lunak lambui tuan. Oh marato upi lunak lambui honde mande sayang joluna honde ayah sayang jolambui yo ya. Oh bukaan pintu bilik dalam yo ya. Oh indak tabado nak tatan yo ya. Indak tatan dalam tubuh raso kailang nama ngecek raso kapai nambah kato yo ya. Oh tolong buka pintu bilik dalam ambo kapasa malam kini mencari namudo jual lontong yai. Mencari namudo ya nama jual lontong sarato menat yang kopi ba itu kato lunak lamui nak tabado do di batang tubuh angin sarato jo panenyo baki rasonyo dalam dado. Oh tinggan badan pae malu nak lambui to bilang badan ayah inyo hiyo lagai aji sui. Oh panek dek lamono to jalan anggaran pukul 6 pagi tiba liau di pasir Sabang alama
Oti boliau di pasir sabala ba itu kalau kau dipandang dak paralu tuetong lamo batanyo kau orang sinan di matampe nyuam padu basi mandanga ketoco itu dukun gadang pasir sabala saat ditanyo orang tahu. Kalau itu pak nambah tanyoan itu rumahnya na nampak tu mendanga ketoco itu bakato gae aji sui tarimo kasih banyak-banyak. Ambo barangke anak nyolai barangke gae laji sui ala la jalan laut toliau nak guna dietong lamu panek de lamu laut to jalan hala tibo di laman rumah banti oto lah di halaman satu baranti lah di halaman tak buka pintu lah nak nyolai ala lah turun badan gae. Alala turun pae badan gae satola turun aji sui nyotarui kalabu rumah sato tibo di labu rumah baco assalamualaikum menjawi gae sakuti koyo inyo ampadu basi lambo suara dari rumah Waalaikumsalam kato gae. Ba itu kalau dipandangi naiklah kate rumah mendanga ketoco itu lah naik gae aji sui satu lah naik ate rumah lah duduk ate kurisi ampean tangan ate meja walau mainyo basanang hati anak di rumah nantakana mae. Oh anaknya sakit di rumah nanti kanan ndak lama doa jisui sedang duduk baduo jo gae ampadu basi tibo bini gae menatiang air dan seorang membawa air untuk kadiminum dan seorang membawa rokok gae dan cie membawa asbak. Batigo pak sekali menatiang lah baru air lata-lata bakato inyo sekutiko iyo gae ampadu basi. Oh minum lain nan talata mandanga kato bantu itu. Holanyo minum air talata batanyo gae aji sui danga de apa pa elo-elo. Jangan berang dah apa kambo jambangi kambo nambah tanyo ndak salah tanyo dopak badan ambo nama no bini badan apa nama no ete badan ambo pa nama no ete nyo badan ambo mandanga katoco itu lama ni galak gae ampadu basi. Kalau itu nak nakabatanyo kalau bini di badan apa iyo ete di badan buyong nama natiang nambah tigo tadi tu bini apa ketigo-tigonyo mandanga katoco itu. Mandanga bininyo ketigonyo lamo tamanu ngaji sui iyo lagi lo badan gae memang sande pengajian duya gae ko bantu rangka mati sabantalai kamaningga bininyo kete pado anak awa tigo bininyo mae. Oh la cie la rumah oh indah tabilang pae oh lamo labana
Dek lama otanyo kama otalanyo minum juo aye nantalata batanyo gae ampadu basi onde nak kanduang na mudo apa batanyo nak kana mudo Dima kok tampe tinggal buyang Siapa nak galajo namo mendanga katoco itu Kalau itu pak nanapak tanyo Kalau jogala dengan namo ambo banamo Haji Iswi ambo tinggal di Taluk Bang Ayu oh apa Indak to bilang doa lamo bana ndak para luto etong lamo agak sajo di badan inyo Agak di badan lainyo tadi maalun sajonyo kok dipandang agak de inyo tu Haji Iswi de inyo mau tajuo Panek mau tapak ka mau panek carito kawa carito Onde nak kanduang nak dangabana nambuyuang datang kemari Apa tujuan jo muka ngasui nak kanduang Mapo tujuan nak jomung kasui mendanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang bekato sekali gae Haji Iswi dangala de apa pa elo Kalau itu pak nambah tanyuan nambo datang kemari memang ado bana tujuan jomung kasui Nama no tujuan pak jomung kasui Apa tahu di dukun Karawai nan tinggal di pantai Yemani ba itu sekali katoinyo Kok yo tahu apa di dukun Karawai Malam tadi aja nyo sampai mati manolong anak ambo apa Mamatinya manolong mana ambo ba itu bana kato inyo ndak paralu to bilang lamo mendanga kato bantu itu ko itu nak nang kaban di malo ambo ndak katau tumpa inyo dukun Karawai nanti nggak di pantai Yemani Itu adik di badan ambo Adik kami nampal yang bonsuna Adik kami tu manampal yang bonsu ba itu bana kok dipandang indak to bilang lamo-lamo indak disiko do to palamo to capek kaba sakete sinan batanyo ampadu basi Onde nak kanduang nak nama gie kaba batanyo apa kebuyong aku sabab karanonyo amodenyo bantu kamati Mandanga kato bantu itu Kok itu nanapak tanyoan Kalau bantunya kakamati Tiok bulu keluar darah Anye sarato jo busuknya Ba itu inyo dukun Karangawai O apa Main dak to bilang do lamo bana ndak paralu to etong lamo Agak sajolah di badaninyo Mandang adiknya mama tico itu tiok bulu keluar darah
di sinan bakato badannya sekali bakato gae ampadu basi jadi ba apo lain nang kaelo mandanga kato bantu itu kok dape kandak badan ambo utang saki bayi jo saki utang darah bayi jo darah utang nyawa bayi jo nyawa apa ndak paralu to bilang lamo mandanga kato bantu itu kalau iyo sarupo itu pinta bulia kanda bala aku o mandanga katonyo digae ampadu basi kalau iyo nyo kandak balaku mola barangke badan awak menuju daerah Teluk Bayu mau be anak badan ambo o mandanga kato itu katonyo ampadu basi ndak paralu ambo ke Teluk Bayu ndak paralu ke rumah bana odangakan mana lah dia ji sui lun sampai doa ji ke rumah nak lah cegak co biaso di o anak la cegak tu maco biaso ba itu bana kato inyo ndak paralu to bilang lamo indak disiko to palamo agak saja pak di badan inyo la dape undingannya nambah duo biaya belanjo tinggal sekali tinggal biaya badan inyo iyo lah gae ampadu basi piti tinggal gae barangke barangke sekali pak aji sui satu barangke aji sui indak lamo inyo bajangan indak disiko do di palamo nanoto sadang bajalan barangke dari Pasir Sabala menuju Teluk Bayu di malu hati landak kasusah mato memandang latihan cuy indak to bilang do lamo bana disiko kalau lah kok dipandang agak di badannya aji sui nyo sadang oto sadang bajalan tinggal oto sadang di jalan to bilang gae ampadu basi o gae kamu lay bakarajo kamau be siluna lambui acando inyo lamau be mangece samo sorang mangece inyo joangin lalu iko bumi nanambo pija iko langi nanambo jujuang ambo kamu lay kamau be upiek lunak lambui ko ado benda nan tatanam biar tatanam di batang kayu biar terkubur dalam tanah walau tagayu di udara campak api ikan hari kini kato sampai kama masa bantu itu nyolape sekali samo jo angin nyokirim jo angin lalu nyolape sekali gayung duya
Satonyo lape pak gayung duya namano nandi katuan gayung duya sabalatoy sialam tak kamado bake baliau ba itu hebatnya ampadu basi kato sampai pengalaman nyo kirim samo jo angin memang yo santiang ampadu basi manandoan gae koyo pandai tabacui pakue tonggak tuo mae tabacui pakue pak tonggak tuo pakue ilang gambar ilang pakue ndak ado ba itu kalau kok dipandang ndak guno to etong lamo. Oh agak sajo di badan ninyo, agak di badan lainyo kini maalu ninyo sakutiko satu ilang pakue jo gambar nangga dicega cobiaso mae. Nangga dicegak cobiaso ndak paralu to etong lamo agak sajo di badan ninyo maalun lapak badannya tadi setola cegak rang nangga di anak cegak ayah babalik seto sampai ayah ke rumah tibo la oto di halaman satu tibo oto di laman anak nampak ho di tapi labu